Psaume 109. Au chef de chœur. Psaume de David. Dieu que je célèbre, ne te tais pas, car le méchant et le trompeur ouvrent la bouche contre moi, ils me parlent avec une langue mensongère, ils m'enveloppent de discours haineux et me font la guerre sans raison. Alors que je les aime, ils sont mes adversaires, mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière passe pour un péché. Que sa vie dure peu longtemps, et qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve. Que ses enfants soient vagabonds et mendiants, qu'ils cherchent leur nourriture loin de leur maison en ruine. Que le créancier s'empare de tout ce qui lui appartient et que les étrangers pillent le fruit de son travail. Que personne ne lui montre plus de bonté, que personne ne fasse grâce à ses orphelins, que ses descendants soient exterminés et que leurs noms disparaissent dans la génération suivante. Que la faute de ses ancêtres soit rappelée devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit pas effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel et qu'il supprime leur souvenir de la terre. En effet, il ne s'est pas souvenu d'exercer la bonté, il a persécuté le malheureux et le pauvre jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne voulait pas de la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme un habit, qu'elle pénètre en lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os. Qu'elle l'enveloppe comme un vêtement, qu'elle l'enserre constamment comme une ceinture. Voilà, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui disent du mal de moi. Et toi, Éternel, Seigneur, interviens en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, et délivre-moi. Je suis malheureux et pauvre, et mon cœur est blessé au fond de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, mon corps est épuisé et amaigri. Je suis pour eux un sujet de moquerie, ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel, mon Dieu, sauve-moi par ta bonté. Qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui est intervenu. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront couverts de honte, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires soient couverts de confusion, qu'ils s'enveloppent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai l'Éternel de ma bouche, à voix haute. Je le célébrerai au milieu de la foule, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 110. Psaume de David. L'Éternel a déclaré à mon Seigneur: Assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que j'aie fait de tes ennemis ton marchepied. L'Éternel étendra de Sion le sceptre de ta puissance. Domine au milieu de tes ennemis. Ton peuple est plein d'ardeur quand tu rassembles ton armée. Avec des ornements sacrés, du sein de l'aurore, ta jeunesse vient à toi comme une rosée. L'Éternel l'a juré, et il ne se rétractera pas. Tu es prêtre pour toujours à la manière de Melchisédek. Le Seigneur est à ta droite, il écrase des rois le jour de sa colère. Il exerce la justice parmi les nations. Tout est rempli de cadavres. Il écrase des chefs sur tout le territoire. Il boit au torrent pendant la marche, c'est pourquoi il relève la tête. Psaume 111. Louez l'Éternel. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, dans la réunion des hommes droits et dans l'assemblée. Les œuvres de l'Éternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui les aiment. Son activité n'est que splendeur et magnificence, et sa justice subsiste à perpétuité. Il a laissé le souvenir de ses merveilles. L'Éternel fait grâce, il est rempli de compassion. Il a donné de la nourriture à ceux qui le craignent, il se souvient toujours de son alliance. Il a montré à son peuple la puissance de ses œuvres en lui donnant l'héritage d'autres nations. Les œuvres de ses mains, c'est la vérité et la justice. Tous ses décrets sont dignes de confiance, bien établis pour toute l'éternité, faits avec vérité et droiture. Il a envoyé la libération à son peuple, il a prescrit son alliance pour toujours. Son nom est saint et redoutable. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui respectent ses décrets ont une raison saine. Sa gloire subsiste à perpétuité. Psaume 112. Louez l'Éternel. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa descendance sera puissante sur la terre, la génération des hommes droits sera bénie. Le bien-être et la richesse sont dans sa maison, et sa justice subsiste toujours. La lumière se lève dans les ténèbres pour les hommes droits, pour celui qui fait preuve de grâce,
de compassion et de justice. Il est bon que l'homme fasse grâce et qu'il prête, qu'il règle ses affaires conformément au droit, car il ne sera jamais ébranlé. On se souviendra toujours du juste. Il ne redoute pas les mauvaises nouvelles. Son cœur est ferme, plein de confiance dans l'Éternel. Son cœur est affermi. Il n'éprouve aucune crainte, au point qu'il regarde ses adversaires en face. Il distribue ses bienfaits. Il donne aux pauvres. Sa justice subsiste à toujours. Il relève la tête avec gloire. Le méchant le voit et s'irrite. Il grince des dents et perd courage. Les désirs des méchants sont réduits à néant.